Masang lai peh thusim ahitan. Hiche lai khang chun lou natong khat ana um in ahi. Hiche lou natong pa chun sangan gancha anei in, hiche sangan agancha chu ateh tan. Hijeh chun natong dingin jong agoi tapon ahi. Natoh a goi mala a aneipa chun hiche sangan chu anop in, gam ong lai lai don, lou lai don in, hampa nehsah in tachun aumsah tan ahi. Nikhat hi hiche sangan chu gam ong lai a hampa neh le laitah hin tui umlouna goha khat in akitang lut in, hiche goha chu athuh in ahom chu aneuvin ahi. Hijeh chun hiche sangan chu hung kichopdoh ding agot le akichopdoh jou tapon, ahahsa lheh jengin ama jong kichat toh athon ahile akap kap jengin, ahivang koiman jahpi tapon ahi. Hitichun pung khat jen akap jing laijin, akom vela lou natong pa insah inlhang loi khat chu avah leuvin amahon ahin ja tauvin, sangan pen gin chu ahin ja tauvin ahile, amahon jong lou natong pa koma chun asangan thu, goha a kitahlut thu chu aseipeh uvin ahile, hiche lou natong pa jong chun a insah inlhang ho koma chu sangan kaidoh a kithopi dingin ahin tem uvin ahung phei tauvin ahi. Hiche lou natong pa chun goha sung chu avet a le, ama asangan chu lungdon le khoisatna nei puma ana um chu amu tan ahi. Chuphat chun lou natong pa chun aloi ho toh chun hiche sangan chu goha a pat a kaidoh ding ago pan tauvin ahi. Hitichun ahin kaidoh go uvin, method ajat jat, formula jat jat apan uva akaidoh got uleh, hiche goha chu ako neo ahijeh in akitih chan in akaidoh jou tapouvin ahi. Ijat na abol uva akaidoh jou lou phat nung uvin lou natong pan hitin agel tan ahi. Aman hiche kasangan hi teh jong ahitan, imacha jong tong jou ahitapon, kaila akikaidoh jou pon. Khutile ken hiche akitahlutna goha hi leivup ing kating, thiden tahen atin akigel lha tan ahi. Hichea kon chun lou natong pa toh aloi ho chun apam a um lei ho chu belsa in ala uvin, hiche goha sunga um sangan chu avuh khum tauvin ahi. Hitia chu avuh khum jing lai uvin, avuh khum lai chan uvin sangan chun atungtuna um leiset chu ho chu athinglha jijin, athinglha jijin. Chomkhat jen avuh khum uva, athinglhah jing jijin, leiset ho chu anoi langa kitang lut jin. Hichea pat chun sangan chun statement ahin la in, hichea chun aban neichan hung kaldoh doh in, hung kaldoh doh in, ahung kaldoh doh in, chomkhat jou phat na hi lou natong pa chun goha sung chu aga ven ahile, asangan chu ahung kaldoh got tan ahi. Ama jong lung kidang pumin agel in ahile, adan chu goha a leivuh khum u chu asangan chun statement ahin man a, hichea chu hung kal ji dan ahin mudoh tan ahi. Achaina phat in goha chu ichan ham khat a ahung don phat in sangan chu hung kichomdoh tan ahi. Hichea sangan in agel chu ahung kichopdoh a, aman ama sopu in ichan a angailut ham ti chu ahin hedoh in, hijeh chun kipah tah in ahung kichomdoh tan ahi. Hiche bang chun eiho ihinkhoa hi ihin toh diu thil hahsatna, khoisatna, lungdonna tamtah ihin toh jiuvin, hiche phat tengle hin eiho hin imadang geldoh jilou, ihahsatnau, ikhoisatnau bou chu thupi tah in igel jiuvin, igel jijiuvin, hichun ilunvuh pai jiuvin, imacha iboldoh jou pouvin ahi. Hiche hahsatna chu hahsatna dan a gel louva eihon hichu eihon kaltouna a inei uva, khoisatna lungdon ho jouse chu ichepi diu, idalhah uva, ihinkho uva, maban kal isun diu chu deisah ahung kinei jin ahi. Hiche story a, hiche sangan chun hope na nei da henlang, kichatnan ana lunvuh den jing le ana thi den jing ding ahitai. Ahivangin aman alungngamna pa chu adalha pon, itih tah le goha chunglang, goha pam langa chun kakaldoh dem ti bou ana gel jeh a chun ahung kaldoh in ahi. Hiche bang chun eihon jong hansanna idalhah lou diu, lunggil tah igel uva, eiho hi hahsatna lungdon hon eilhusuh lhah jou lou diu ahi, ti hi igel uva, hiche hahsatna ho chu eiho joh in maban kalsonna joh a inei theina diuvin kahin tem uvin ahi. Hijeh chun lunglhakang louvin pang jingin, ajeh chu hahsatna akhon langa chu kipana um ahi. Hahsatna akhonna langa chu lolhinna um ahi. Kakipah e.